May isaksakad ti pan nakaipasa ti national minimum wage. Sumagmamano kadagiti mangmanggad ti maayatan iti daytoy. Nga maadadal iti agdama no anya ti epekto daytoy dito Rehiyon Cordillera no sa Dino. Adu dagiti micro, small and medium enterprises. At the detalye ni Jezreel Kate Lapisar. No to provincial rate. Data ti isaksakad ita ti House of Representatives tapno agbalin amay may sa ti wage system iti intero a pagilyan. Babaen iti daytoy, maikat dagiti provincial kan regional rate ti sahod kan maaddaan ti may sa a national minimum wage. Para kadagiti minimum wage earner, dakkel abanag daytoy no maipasaga puta agpapadamat anangato ti presyo dagiti gagatangan iti anyaman a lugar ti pagilyan. Ngem addamat latta ti panagdanag ti sumagmamano kada kwada. That will be a great news for us po. The problem is, ano po kayang magiging negative effect ng for us? Siyempre, increasean po kami. Paano naman po yung mga bilihin? Possible din po kaya na tumaas din kaya siya? Iti agdama manarimaan ti panagadal ti Department of Labor and Employment Cordillera maipapan iti kaudyan a wage increase iti rehiyon a 505 pesos. Ti compliance dagiti establishmento ti pagibasaranda no makayanan ti rehiyon no maipasa ti national minimum wage. Posiblemot nga maaddaan ti parikot ti rehiyon Cordillera no maipasa daytoy gapot ang micro enterprises ti kaadwan kadagiti negosyo ti rehiyon. So kung talagang itataas at susundin yung rate ng National Capital Region of 750, ano kaya ang mangyayari? Kakayanin kaya? Considering na here in Cordillera. And I guess yung pinaka-center lang naman dito is Baguio City and Benguet. Iti kaudyan a datos ti ahensya, agarup 28,000 ti microenterprises ti rehiyon, nasurok 1,600 ti small, 50-40 medium, kan 46 laeng ti large enterprises. Impasigurado mo ti ahensya nga tumulong da iti anyaman nga agbalin a parikot tapno may pangpangruna ti pagimbagan dagiti mangmangged ken negosyo ti rehiyon. Kung ano man ang ma-approve na kung may lalabas man na panibagong law as regards to that, tatalima kami doon. Iti agdama aprobadon ti House Committee on Labor and Employment ti National Minimum Wage Bill. Kan panggap dagiti kongresista ang maipasa daytoy sakbay ti Labor Day inton May 1. Jezreel Kate Lapisar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.